Jyoti thang le. Kwlwkya 5 ka. 90 foot thangkha. 90 foot ni hat lakh bro. Na piling khai khe to aswk na. Chikon sa. Kita ka ichuling khe bodo sobo. Kwak ja kwrwi kha. Kwrwi kha, kwak kha. Sino kwrwi kha bo. Yang tei lama khasine. Sumili Valley o phaijak chini MDC se hai tongo tei chini o amchaini lukurok tongo. Chini Kutna ni simi chwng Chakma o thanani je lama, abo khe chwng ekkere jodi tabuk thana hwnkhe, esrai twi khe guri ma phaio. Hwnkhe Patni gana twi khe se ma phaio. Hwnkhe omo hwnkhe kaisa shortcut lama. Oro agi itseling rok tongo ayang naro, hwnkhe obo yang twi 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 no bike bai lai solaio. Tabuk khai bike bai phano phai manliya. Haini bagwi chwng yang twi shortcut lama PMGSY khlai rinani bagwi omo Kutna school kinani simi thangwi Chakma twi khe Krishna Madhu twi khe, Ramsadu twi khe. Rimsadu. Bosong. Joychandra. Time table painai mo. Sodiram ta Joykrishna. Sodiram twi. Yakoi Kainda Kwbra painai. Hwnkhe o amchaini lukurok 70 bosor romwi o lamano khub chaitok laikha, kintu khlaijakya. Ani bagwi chwng yago naharkha, hwnkhe o amchaini je lukurok o lama wngkha hwnkhe, subida manbainai asa khaio, phainai bisirokni bisingo kam chengjagwi thangnai, tak o jaga piling ni kam choli tongo bisingo, je soil testing ni o samung choli tongo. Omo hai kheno chwng chini Tiprasa amchaini je lama, twi, hospital tei nini school rok chwng guriwi nai tongo. Tabukno chwng kaka bai kaisa administrative camp khlai phaimani. Ah jaga tabuk choli tongo, ah jaga citizenship, ST tei birth certificate rok, marriage certificate bebakno Esrai bazaro ekdom pura mela hai wngwi tongo. Omo hai kheno chwng chini yapri sejak chwng dophani bagwi samung khainani bagwi. Tei kakano bo na, na, kisa nangliya, nangliya. Belai kheno hambai. Mo bisi kwdwkma romwi no mo chaitokmani. Kintu agi chaitokma bai tabuk chaitokmani chini borok gwnang MLA Biswaketu chaitokma khe bo juda. Boni bagwino chwng tini bisi tamni bisingo no kaisa phosol mangrakha. Agi to omtwi rok phano nukya. Ta ekta process, first process tabuk. Mo process wngkha means no chwng buji mankha je wngsinai. Ebong already tomoni pore borok sanction khlainai. Aboni bagwino bishes khai omo bisi kolokma mo kamini, bishes khai Chakma, Bimsadu, yang kwbangma chini Borkathalo kaisa higher secondary school tongo. Tabuk Our Lady School bo kaisa high school wng thanai, Tripura Academy Higher Secondary School tongo. Kwbangma porinairok thangtani himtani watwi jora belai kosto mai tongbaio. Borok phaina kha reserve khe ma phaio, wngya khe twi kotor. Jokhon twi torwi phaio, aphuru naharwi ma tongo. Twi kesep mani pore se borok yang par mango. Abo bo alada ri ma tubuo. Kajei aswk bisi kolokma nai tongmani yagulo tini ka imang mukthang nani lamao phai tongkha. Boni bagwino chini MLA saheb no belai khe hambai. Ebong bwskango omo hai khe thaijing je bo sama haino development work chwng teibo lama, school, ba chini yangni je hospital ba bibinno jagao chwng kwbangma samung check dam rok khaina bagwi lama chwng cheng tongo. Omo Pradhan Mantri Sadak Yojana o chini MLA saheb sanction khai rikha, omo birat lama wngwi thanai. Obono chwng naio, public bo obono naio. Aboni loge loge chwng bahai khe o kheto rogo twi rwi man, aboni bagwi bo chwng alada khe chwng uansugwi tongo. Hwnkhe o chini tamo hinwi, Gojo bazar kwrwi de. Gojo bazar hoite ayang tola twi nongkhor thamani, nongkhor Toso. Ayang Toso twi yakwi khe ayang Khengra. Khengra twi khe kaisa Mandai. Mandai painai ambo sanction o duita no. Taklai bosorni o duita no nang sanction khe. Acha, acha, abo kintu bridge kwrwi kha. Abo duita jotono uthok, wngwi thanai. Uthok thangwi abo. Abo duita jotono wngnai. Tei kisa chwng jora simi se nang tongo, jora. Omono chini jonogon rok o jora kaham phai tongo, omo hai khe chini dopha rok mwthangjak se chini bubagrani chaitokmung bai chini dopha mwthangjaknai samung chwng khai tongo, tei thwiyasak khlai lainai hinwi chwng kok rilaijak chwng khai thangnai. Joto live nai tongnai ta.